ХӀара хӀума дайний шуна цкъа? ХӀара Индехь ду шуна тхо. Ахьмад, Инди кхаьчча тхо. Ва да, юха шига хьажа хьо. Хьажа, хьажа, хьажа. Вай ма аллахь цунах Ӏовдал дела да. А, хьан аьлла юха шу хьуна. Мел хазахий? Ит латам ца летте. ДӀакъахке? Мичо? Тет! ДӀайло. Латта да? Де, да, цхьана хӀуманна сагатдеш. Ва да, де цӀунаш Ӏийдуш, хьажа цӀунаш Ӏийдуш. Чу хьо да? Хьадуьйла, хьавал, Ахьмад, хьавал, хьавал, Ахьмад. Хьавал, и хама ца гӀай вайн, хьавал. ТӀаккха, Ахьмад, гӀашха. ДӀайло. ХӀа, дӀаяхара. Вала, гӀолин дара кхунна йиш. Цхьана хӀуманца. ХӀа, яр. Пхьарсний гомаш шу, гергарло деш, деш, ярош. Оцо дийриг хьажа, оцо дийриг хастам валан дийриг. Ва дийриг, ва дийриг. ЦӀена хи царна деза ма ца деза. Да, хьажа хаза вайн Ӏийна, Ӏийна чу йижи иза мет. Иштта баьккхина бу-кх хӀара Ӏам царна схьахетарехь, буй? А? Озийш ялара. Сой? Ой, дера. Ас хӀун дина хьуна сел жо? ХӀун даьлла соьгара? Ой. Хош хьажа, мел жо ах. Хаза дуй оцу чохь, а? Хаза дуй? Хаза шайна вахь доккхуш, ах шу. Хаза дуй оцу? А? ХӀорш дехьо Ӏохкуш, хӀорш. Яла. Французский жо ял.